गाइस जुड़ जाओ जुड़ जाओ जुड़ जाओ, मेरे चैनल पे जुड़ जाओ, जल्दी से जल्दी लाइक करो, कमेंट करो। आज का टॉपिक है मैं क्या दूसरा वाला चैनल खोलना चाहिए जो सिर्फ टेक, इसमें सिर्फ यूट्यूब का रिलेटेड वीडियो होगा। ऐसा तरफ से आप लोग चाहे तो आप लोग जुड़ जाओ, जल्दी से जुड़ जाओ। हम भाई मनाइनो दिनैनि टपिक बरफ फायगोन नरक टाइटेल नुखना आं तामनतै दिनै भिडिअ माने मा फायगा हंगाका लाइभ जे आंनि यूट्यूब चैनल ते कायसा आं खुलुकनानै आबाहाय कायसा वानसुक दंग जेटा टेक रिलेटेड सिमी माने आरो यूट्यूब नि सम्बन्ध सिमी नंनाय माने आरो नि एडिटिंग हयते थाम्बनेल हयते सुरु खायै यूट्यूब नि बेबा कैटेगरी नि तुई अपडेट नि तुई जत्त आं तुई आं भिडिअ रुनानै आमाहाय आं मुचुंगमानि गाय आबो बाहायुंग न नरकनि माने ओपिनियन बाबाहाय aboni bagay tininan o live ma phaimanise gai norok tamhin gaboni bagay sam and db dara maide chakha angle maile chajiako gaboni bagay ningle maide chakha norok maide chabeka sadi tabuk to time ngui tongo 8:25 amahai ani jorani khogo gaboni bagay ang te kaisa alada channel khlaiयै norokno video rumada chano tag related hani hai sapiro tag related ang te kaisa youtube channel khulukmada chano tamni hinke oyang channel te hinke ani ebem dalak musulok ngui tongkhado mane orono lifestyle orono explain video orono mane kwbangma mahai expose video amahai ngui tongkha ओमफ्राय manai dipayan chaka dipayan official ingkai dara chaka chawa bobo ingkai semen db chaka mai chaka pung gawan bagin dorong opinion bobo hai ingkai ang belai keno mane nai nekha ani channel o mane dialog muslok ngi tongkha mane kaisa category ungyang tokhata kaisa channel no kaham ke tisai tlangadi ani mote khe Mr. Nobin official আমার নং অপিনিয়ন বাবা হাই মানে একটা চ্যানেল নো যা কিছু ভিডিও ক্যাটাগরি দায়িত্ব মনে দো আইফোন বাক্সা নি মতি তংবলা মানে ও বরকটা ওয়াইসা এক্সপ্লেন ভিডিও দাও বাক্সা ওয়াইসা বা লাইফস্টাইল দাও ওয়াইসা বা ট্যাগ রিলেটেড দাও ওয়াইসা বা এডিটিং नि ভিডিও দাও ওয়াইসা বা আপডেট नि ভিডিও দাও বাক্সা বা ওয়াইসা বা আনবক্সিং नि ভিডিও দাও উঙ্গি মানো হাইনি বাগैनो आं अकक तिनी नों थानि तु माने गाबोन बागै नोंनि ओपिनियन आमाहाय ani jara takpana lani live chogi jakna baksa baksa ni youtube nai tongre tong hangkakai kisa norok notification on khaitondi notification on khaijagya subscribe to norok khaijak no haipon norok notification mane unko khaya enable khaya ba norok bell icon sini click khaitoni ani bagai baksa notification sokerok ngi tongna gabon bagai tini ani oro jotoi soijanano jotoi live borok tongo te kiri gai te kaisa kok gai omo haise je channel lo video kuno puru dawo nungo kuno puru tamnani growth ngo ama hai gaboni bagai ang norni support nangi tongo production channel hello sadi angkete kaisa ang tini bo community push nang dawi rika je 8k subscriber ani apni bagai congratulations norok no ingkai norok belake hambai norok support kai tongmani bagai dara ani channel no subscribe khainani kisa saga de hincho Mr. Nobin official ni channel no norok subscribe khlaina di jodi norok chajagi tongkha hingkai norok bini channel thangai subscribe khlaina di te kaisa kok nini nini probim inke खुल दीप्रू तम सक बुझलिया
full support khai tongo dara. Okay, depend official channel. Bini bo same ani system no channel kusu sollayo. Bawa explain video rok no khayo. Norok thangai bini channel no subscribe khai tondi. Eba norok bini subscriber rok phano ni mano manai depend official ni. Ingkai aboni bagai ang norok no sana muchungo mane te kaisa nongni bagai good news ingka omo hai chido. 10K subscriber jefru kawai thangane 10K subscriber bagi ani alada giveaway ang tonika inke a jagao norokna ang giveaway khlainai mane first second khlaiयै first day second khlaiयै ang giveaway ang khlainai deskription ang nongno kokruo inke aboni bagi norok dakti ani channel bai norok kringlai thangdi tamni inke norok emon mono dekhai o channel tui norok kwbangma srwngmung manai tamni inke ang o channel no tui samung khlaimani mane onek sal balokha hingkai ani jora kwri shukni bagi video rok asuk ang nongno rwimaiya bwkhao muchungo tini omo hai video rwnani ba ang a video rok no rwimai ang thango tangwi ani te kaisa samung tongmani bagwi ang mane channel o asuk time rwimai ni bagwi gaboni bagwi naidi o channel tui norok sudu explain video simiya norok o channel tui tag related bo video no nugi tongna jemon ang tini no kaisa video upload khlairika je Google AdSense by মানে Bahai bank account add khlainai abo very important jara monetization jak ba dollar kajak amoroni bagai o video norok thangi naidi ang ani channel thangi norok watch khlainai di belakena abo informative norok ni bagai engke tei norok yang tei tebo nugi manane jemon video editing जों editing no jotoni kaham nango editing thumbnail tei voice mane khorang chini kaham nango angka abo tui rok no ang bwskang sala video tebo kaisa ka tui phainai engkai asuk phat to bahai tui mana bahai ribana engka boni bagai narok ni ang support nangi tongo engkai ang muchungo mane dake video rok rwna hinai pheba ani jora krishuk ni bagai ang iko sanjarago phungro korina muchungbo rwimaiya yama hai 10 rok thango video editing khaite no engka horo hingke bo doctor no muktri lai thango samung tangmani bagai tamni bagai samung belai kheno busy aboni bagai engkai abono ganarok baka saka no jagao Mr. Nobin Saka nungni ni channel no kaisa samung khlai thangra de hinai bini kongbo sakugo hello dara angbo full support khayo hambai no takuk samir de burmano engkai norok o jaga live je tongnai tabuk 6 jana 5 jana ngi thangka norok bahai tongbai kaham da tongbai tei bwsukang chongmari norok joton saimano kaham krung khlaiयै nongni bwkhao chongmani ahamari wano thangai thop kari di jeno a thop kari mani musi jaiga na tuikhe norok thangai sabuna sapur khaina muchung norok support khai tamni hingke oma haike norok thangai rwnai ang abo kamken saimano abo subai sukrubai sana nangya tamni hingke norok social media eba tini net dogo norok nugui tongkhana YouTube rogo sabo bisik support manui tong sabuna busuk lukurok hamjak bono thangai no norok rwlaidi jeno hoiso hingena tui kaham krung thangai waisno fit phat khlaiयै ready khlaiयै ready hambai chini di payon saka muna di payon Bahai pineapple amatuyo rwnani ni saka aw asle dop ha yok samung mana hingkai aro sarati kur lama kri apa kaisa norok muitu narak di tei norok no hinma kana tamni bagi botini angkoni kok sai tomo maras masaka henai kana de ang sai khnare wana chini tirprani tabu je video nai tarona ang mana sana muchungo jotoni channel o thangi check khlaidi bubagrani video sanamya khoroksa pano kri khana amahai mane je youtuber rokta mane bini channel thik no explain video khayo hinpano tag related video khayo hinpano vlog video khayo hinpano mane bubagrani video sanamya amahai borok kri kha rus tarok phano se ma khaika tangai kaham a kaham no hamya khaimaya pohor no
monak ma bai koboli maya pohor nongi tonai aboni bagai ang nangno sana muchungo pohor tongkha sak pohor norok thadi ni saw elam bago saw do abo thik tabuk sini bagai pohor hinggan kai tamse kamu tabuk sini bagi pohor hingga tabuk ni o chichi sono hingga sini buba gerano bo simi no nadi do bini kolkata ni bini flat phalka bo jaga jaga thangai mane muk tui khiklayo amahai bo bini sak sori hamya bini khaklap ni tam jani bini kaisa ruk tongphong bo abono ignore khlaiयै nini ani bagai bo tabuk samung tangui no tongo amahai mane sara tirpra berai tongo tamni hingke bo sawo one last fight chini borok rok ke baksa o rang rok no hamjagoi 50,000 rok diri jakaino baksa kai nungna chana rok hingga kai chuak nungna bagi rang kisa misa ma hingga 500 pana 1000 pana o asgani khushi amahai hingga mani bagi chaya amahai rok kaita nini dofana phalai tangkhainai kanadi do ang ang tanadi tabuk ang sigla tongmani pa nung sigla tongmani kaijak hingga bosabo tui nai bosabo tui hingga borok bo toi logi phainai bele hingke borok ni purbo tongke sep nai mane next generation to generation amake thanai piri amake thanai hingke जों तमोनो ताबुनो जों थिकै थाया हंगा गाय आ जरावो जों बेलाय टेक्टर मानाय तै जों ताबुक जुवान छिको जों आ जरावो जों बुरा कालो थांनाय आ जरा जों बेलाय दं कस्त मोननाय चिनि बोसा बोथोरनो मसाया मा नंगिया बा जागारक सेंजा मनो खांगा चिनि मुक्ति क्लायनाय जों मुक्ति सिमि क्लाय दंनाय बाट जों मुंसा क्लाय मांगला आवनि बागैनो आं तिप्रा सालु करक न चिनि दफारक ना आं मेसेज खालायना मुचुंगो दिनै लाइफ नि थ्रु तै माने नरक फायदि नरक वाइसानो नरक आ जागाव तकदि आ जागा तकदि अ माखाना थांला इसिनि बरक तामो चाकरि माना नांनाय नक माना नांनाय रां माना नांनाय अब सगं वान सुग्रा हंगाय बाइका हामनाबा आ जे ग्रेटर टेबल मा खामाने न अब फायनाय जतनो फायसिनाय आरो निनि एडुकेशन रक फायसिनाय निनि हस्पिटाल निनि अफिस आदालत फायसिनाय निनि टाउन फायसिनाय बाजार फायसिनाय बिजनेस फायसिनाय फेक्टरि फायसिनाय बेबाक फायसिनाय आ जागाव ओंखाय लेखा परा जों जे ताक परि दंमोनि अ परा मागाना थांला बाक्सा 11 परि दङ 12 परि दङ पास खालायजाक मेट्रिक पास खालायजाक 12 पास खालायजाक बिए पास खालायजाक बिएड खालायजाक एमए खालायजाक बेबाकनि न आप्रो कुस कुलुगलाक जों दिनै आप्रो माने कं थानाय सुर एसटी कोटां थानाय बले इका आप्रो गाय चिनि बागै एकदम आबुस ने आबुस इका माने बागै आं साना मुचुंगो नारो शेयर खालायदो भिडिअ न जाते आ लुकरक नुबि खाबु जाथुन तिनि फाना ब माने आ मोनाक माव हिमदा बरा फायसितुन तिनि फाना ब आ रामानै दं खाय बरां मान अंके ब चाइसितुन बाट बरना फांबरो हंके काई आ बुबा गारान मारिगोन बरथुन यामसे तामनि हिंके शयतान माने शयतान मा हिंजनाय जे चाया सामुं खालायनो शयतान मा हिंजनाय बरक नन थकायनाय न बरक नन लुप फनांनाय न तामनि बागै निन दफना सुकामाने बागै गजिन दफले किछि सासे 14 लाख सिजों इंखाय बरक निले आयं फाथाखै फायनो दङ इंखाय आमानि बागै ताबुक दमुनो ओ जे सानमानि जे बुफाग्रा जे नायमानि मानि थांगा हंगाय बेरा रैनाय माने सिकिउरिटि दंनाय नर खोना आ जागा बायदि सिवा पुलिस ब पासनखा 6,000 नि पुलिस जों 6,000 सगं बरक रिगलायनाय इका आपुका जों तेसा फानमानाय जिनि आपुका तो सेनापति दङ मै आमहा पुलिस दङ आमानि बागै जे बुफाग्रा खाय दंमोनि अब कायसा कायतोनि हामारिसि बिनि थानिवा कायतोनि फला बिरखिथिङै दं माने बिनि थानिवा फला कग्लै दं आमानि बागैसो ब अमाहाय सामुं खायमानो तमुनो ईश्वर एबा प्रभु एबा बना गड तमुनो बना हेल्प खालाय मातलाय बतिनो माहाय सामुं खालाय मागला खामो आमानि बागै वान सुक दिन रक ताखुरा बुख्रक वान सुक तिप्रा हानि बररक माने नरकाना तेगसा हिनि मानो माने बनो बाजों माने मिसल टिसल लगुनुस नुके बले आमति बायादो तेखासे कक खानादे जे राजा सुखाक सरि हाया माने स्लाइड पानो आं खरकसा सरि हामिया जा उमखासे मोदिनार बिदो आं
ani chehra norok nugui gamai ma tongfano angbo sorry hamyano aifano ang support khlai amahai nini kaisani boot belai dam tongo abono magna ta khlai abono rang bai phalui paijagui magna ta khlai amahai engke nongno belai hambai ang tin norokni support maka bwskang sala ang o channel no samung khai tongnaikho au truk khai tori thangatun oboni bagui norok support khlai ang jora kaisao ani channel tongmani a channel o muitu mano ang phali rwjakha abo tamni bagui hingke tong kesep ni jora a jora phaikha aboni bagui ani kaisa bhul afru mistake wngkha aboni bagui abo ang phaljakha tei kaisa kok jara takphano YouTube channel o phalna hini tongnai rok no bo ang mo kaisa mane important message nangno rena muchungo norok kun dino phano YouTube channel no phalna ta wansukdi tangui ang no samana tangui YouTube emon ekta platform yang tui nung live tongsak nung thangai tongi mano sini tipra hao YouTube tui kwbangma earning khlai tongo a baire ni kokno bat chirigaradi naidi ang saikhnari wona kisa story ani YouTube channel jepro ani channel 6k wngkha afro ang mungsa suk saimaya jepro ang lifestyle video rena chengo afro lukro kana sinika ka saimankha amani aglan channel buti klik kakha afro hungkaka yani tamo 20 25 30 30 jimi 33 choika a jora hungkai ang kaisa samung khai tungmani amo bai kaisa bejar lungi nai ang a channel phali maru angbo phalna hinle phalia phiaba u channel phalmani a rang bai ang te komini samungo invest khlaiei ani a samungo tabuk chawui no tongo awan baga ang no sao and facts good evening brother aw no bo tak to good evening liya hor kaham no good night nadi tamni hingkai khnadi aboni baga ang tabuk tamkok sai ustori sai to mani hingke aboni baga nadi do channel no kon dino kon phalna ta hindi no lukurok as audience no na hamjagui subscribe khlai toni jamani nini a topic no tui bo asing interest khlai nai tongmani no nukliya buino phaldri hoka a buibate kumini content se danai aboni bagui no mistake ta khaidi naidi tabuko jagao manai khoroksa tei bororong tangsinia ani manai mo yomni busla jengno khungkhungsa no jemon ani manai dipayon bo bini channel chikon sa tomasi inke afro bo nang help khayang ya bo YouTube tak payment man kha bablai khusi tangi bo mehnat khayo bo parishram khlayo yaboni bagui no nini mehnat nini samung ni buthai nung man thai khlayo mannai kaisa kaiba kha kolo khaitongdi angbo saimia ani o YouTube channel ang phaliman yaglo tesang sanamka ki ang one mane demotivate ka mane teni phal jaka ungu tabuk o channel nang tabuk truk khaite nongni support bai nongni subscriber sobo mane 8k plus ngi thangka khayo buskang solo daktino 10k o chung sogi layana gabon bagai khajane mare kising te takho buk song oba haikena khoraka chubaladi te kaisa ngoro sanamo chungo kono video upload khlaiei bad comment phaya hangkakai a YouTube channel abo viral singya amlo khel rakhai nadi do comment bui tangi comment khadin ba comment o kaisa sung srang thai tongo baksa chini video nugu jeng chini video mistake khlai mano kaham na tongo nangka bahai tong ngai nadi any fact nangka bahai tong ngai nadi aboni bagai jeng mistake khlaiyang ya YouTube video salamtani kisa mistake khayo tomung a comment star of comment khlaya hangkai o audience rok nor comment khaya jeng saino maya chini video jeng tam mistake khai tong tam sawi tong ya bahai aboni bagai comment no jotton important nang jago angle nor bahai hin nang opinion tamo nor sadi gaboni bagai bad comment jodi khaya hangka kai jeng saisi mangla khamo ang jara bad comment khaidarna hambai maru ang tini bad comment rokni thaniwo onek srmu makha ang sakango kaisa video rokha kakmari yangni orobo kwbangma borok ano mane saka mane abole kobi kok no do
जों चिन्तिरब्राव खरकसा भाइरेल थाखांका भिडिअ नुति अनेक रिले बायो इनके आबाहाय गाबोन बागै जों आमाहायके फाइबारक जाया इनके ते कहता मु लीला हिरु हेलु दारा बाहाय दं सारि नंके सारि ऑफिशियल यूट्यूब फाल्टा सारि एकदम कारेक्ट कक्सा कारेक्ट आवन बागै यूट्यूब रावनो फालै जामा जाया नायदो अब सोलोंलायसै खरकसा फालखायते खरकसा फालायो आमाहायता एकदम रं अन बागिनो बाक्सा unsubscribe खालाय खारथां तागै दाबो नरक तो आनसे नुगै आनि खरानो बा आनस नरक माने हामजागै आनि यूट्यूब फाइमानि subscribe खायजन माने अमा सेते कोबिनि मखांसे नुना हंकाकाय नरकसा साजंगबा इ साजागला लीला हिरो माइरक जाखा मनाय नरक जाखादा दारा ए सेक्रेट लाइफ डायरीज चैनल नतुयै मुंससुक सादी बिनि आ थामनेल रक जेरे रक नष्ट उंनाय आंबो बिनि चैनल न हंकाकाय आंबो मुंखाथ' साना गैया दंग गोबां मानसि दंग आइपानो खोनादै दो आबोनो तमुंनो आंनावनो काहे सकक सामोन्दो बिनि चेनेलाव आं आगैनि सोमोन आं नायो बबेबा आं कन्टेक्ट दंग बिनि जत्तनि बिनि जाया हंके बबा सायदमान थामनेल प्लास बिनि कक सामानि खेल खायदी A to Z boom bam A to Z boom bam सबसन बिना माती खैसानाय माने बासा खोनै तंमानि मानजाक लायके A to Z खायलायका boom bam लायका माने आमाहाय माने एकदम सामानि कक अब चेरे रक नायका ताम सोलोंसे नायबा आवन बागै जों यूट्यूब भिडिअ हिनपान्ता कक न किसा हानि भिडिअ साबनाय अब खेलमा खायनाय आइनो माने भिडिअ सलाम तो काती भिडिअ व्यूज माना बागै माने व्यूज तो माना बागै सानाबो आहाय पानो माने बिना थामनेल रक बेलाकन जाया नों कबिखौ साका एनी फैक्स आं भिडिअ सुनामनाय दो तामनि बागै हिंगे खोनादे जत्तनो बिनि बागै भिडिअ सुनामदि हिंगे से बंग लाथि जाकनाय आं सानामु चुंबो आनि kokborokनि टैग एन एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल हिंगै आनि जे सब्सक्राइबर रक न जे जारा नरनि चैनल तो खांके सानामदि बिनि अब जाया हिनि सानामदि तांगे खोनादे बनो के तो सानाय करी हिंगे बो किरी नबा बोला लाची नबा बोला चिगला बते बस सानामनाय खोनादे आं साय खोनादे मोनो चिनदंनि आनि जे प्रेन्स रक सुदु बिनि भिडिअ नायो एके आबो नां तामुन्दुगि बिना भिडिअ नाय सायमिया बे बिनि आ थामनेल रक आबो प्रा लाची माचिंसा माने रि करी रक सागरी करी रक खालाई एकदम सानामै बो थामनेल सलामो दाबो आं बो मो भिडिअ बिना सयके बना हिनपान मानो बेबा ताखुक नों बबान सुंनायदि निना थामनेल निना कक सामारक बेलाय केनो माने रुस्टारक इंगाका आति कक साबो चाव रुस्टारक इंगाकाय आमति भिडिअ बामति थामनेल रिबो चाव हिनपानो ब्लार खायदा नं ब्लार खायदा बखाय पूरा थामनेल रक न आबो बरके छानामामो आबो ताबो बिनि कक खाजागै आं आरो सयको दो ए सेक्रेट लाभ डायरी सयको दो या माहाय इंगे ते तामसा कमेन्ट नि कक सामानि बेलाय न हामबाय दारा आमति रक कक रक बो इंडस्ट्री वो नुकमानि बागै आं kokborok भिडिअ रक सोनामलिया हिनसाव बाप बेलाय केनो हामबाय न लीला दिरा दारा निनि पारा बरा आनि पारा इंगे खुवाय बेलसरा रत्तिला माने मयल हिंगे बेलसरा आनि सिटी हिंगे खुवाय हिंगे आनि जस्ट आनि छय गामि हिंगे का रत्तिला एकाबोनि बागै नं नां सानामो चुंगु नरक देखायसा कक देखायसा चैनल तंगो दो आं बुमुं सालिया बम आमा हायकेनो माने थामनेल सालामुता एकाबोनि बागै नरक किसा माने निजिनो वान सुगि भिडिअ सालामना चेष्टा खायदि आहायनो माने सानामका अंगुखा आतिबाया तामनि हिंगाकाय माने अकरा चाकरा नायमोन आनि भिडिअ ता माने नरक चाया हिंगे नरक कमेन्ट के साथि दारा ननि मो अंग्याखौ नरक से नायो जों प्लस कां एडिटिंग खायबि किसा नायनायो आबोनि यागलो हिंगे नरक से काम के नायनाय रक ए आबोनि बागै थामनेल रगनो जाया नुखांगाकाय सादि नरक आं सावन्दो ए सेक्रेट लाइफ डायरी नि चैनल थांगै कमेन्ट खायदि प्लस का कमेन्ट खायसोनो अंग्या हिंगाकाय भिडिअ सुनामदि आं सोनामनाय नेक्स्ट भिडिअ अंगि फानो मानो बिनि बागै
bini a thumbnail bo kisa huyui sanamnani wngthun kaham ke sanamnani wngthun tei kaisa A to Z bumbam wngkhai marok amo amtwui rok khe sanamnangye bwle ba nong a jaga o ati kok sayawi tei kuini kok saimano mane tonglai manjakha abo kaisa saimano do ba tomung sitra tongui a tonglai thapaiyakhai tomung sitra tongui manjakha abo hai kaisa saimano bokai rikha ekdom mane sex khai manjakha mane ebare gokhai manjakha ekdom amo hai rokta binamo khai mane ekdom sakan saka binamo atijak amo hai ekaboni bagui mane bini to channel tor thaka 1,40,000 rok wngkhana ekaboni bagui borok wngkhai bono kebo sanai kwrwi ahingui tongkhata kotor wngthaka bwla atibaya kotor nung bahai ke wngkhaba lukurok audience rokni support bai no kotor wnggo ahaipono nini chaya to tong kwrwi amo ukulok bwskang no naitugui tongo tam borok sabot tonglai manjak abo mungda naitugui naituk tong wano tam borok sabot tonglai manjak abo mungda naituk tong wano saimani ang tamo comment khaineka gabon bagai naidi ang gakai amo hai ke sanamnai rokno angbo do ang bini video asuk joto naya mane wngkhaipe wngkhai bo tamsaidoman wngkhaipe wngkhai norok bini channel kainui tongo tei kaisa khe kokborok lab dai tamsingmani ang channel pokha aro hingkai aro bo video dao kaini channel tongo wngkhaipe khe bo sudo political no tui video dao political tui video dao tei kaisa bini amo to kaisa mane lab secret lab diary hingkai to hamjakmani sina channel ni bumung kahya diba nadi bini channel mungtamo secret lab diary secret lab diary hingkai to aro bahai political haike amo kaisa mane chini tamsaka da kokborok disclosure no tui sadi hinjo da kokborok disclosure no tui tang mungsa sana kwrwi tamni bagi hingkai bo to kaham no video khlai tong ani mote hingkai ko langma gadalak channel ke biang kamai thangka kisa sagadi dara nini video rok bini oro nukmani ba nini oro contact rok da tong belaka hambai langma ni bai gadaljak YouTube channel abo haina do bobo bini channel no phalkana khakhayo bo phalka phalui paikha tei kaisa koktamni bagi ma phalka kaisa situation tongo do kaisa reason tongo kaisa because kwrwi khai kundino channel phalya bini kaisa porinani jagao bini kaisa wngkhana mane tamnani disturb rok phano wngkhana ang je saimamao ikaboni bagui bo bini channel no ma phalka ulo roko bo khlai pano mano ba khlai pano mano abo tang asuk sasuk maya aipono bo langmai gadaljak YouTube channel bo yang kwrung laijak no tongo chung bo contact no tongo bo ano dara ringo ang mono munai ringo hingkai bini channel usakango no phalpayo hingkai tabuk bo kaham no tongo hingkai bo to tabuk nurse rok khlai tongna khakhayo hingkai tabuk bini channel wngkha phalui rijakhana khakhayo hingkai phalka bini channel phalka hingkai aboni bagui norok bono tei nuglakha bini channel o norok tei nuglakha tei kubuni borok bini channel no chaluknai haibano channel kamaglak mane buichalok sinaita dada nung kaijakmani tamon nini dara ning kaijakmani nini cheraida wngkha sari dara hinjo nisik de borma hingkai aboni bagui ang sana muchungo tekai tamo lila hero da kokborok disclosure no tui sadi abono ang sana muchungo chini kokborok disclosure amo khai manai ang bono manai no hinui bwkhabai ang bono hamjago bo khakao bo pori tongo bobo khoroksa ang bono tui mungsa sanani kwrwi haipano ang masao boni channel jephru 4K subscriber ngo afro bin channel no ang naikini khai tumani handle khai tumani tabsu grati ang handle no khai tong bini channel 85K rok wngkhana tei second 100K kawana afro ani channel 9K da 10K jak bini 4K purwo ani agin channel sakangni kok tabo
Hingkai bini channel o tui boto motivate video sanamo bo love story rok no tui sanamo hingkai tei kaisa u Devguru Podes Debormano tui video bo sanamka hingkai bini channel no tui ta ang kuno sanakrui ang khajango saka bo kaham no video rui tong nong ni bagai hingkai Wngkhai hingkai bo kisa tamnani mur hamya rok wngkha aboni bagai bini video phaiyangi tongkha bo sawo bo love story no tui mangno love story tui mangno video sanamna seleka dara hinsawo asole kaisa category mangno tuiye video sanamna hingke sele thango akok kubino mane kakai bahan mang chaka hingkakai mane saktui karthang ni adiba wak bahan mang chalano saktui karthango tok bahan mang chadi saktui karthanai mane je kunu जों माइजामर बदिनता माने मुइ पछामां जाका हंगाkai te thogyangui thango ang ang baba haino darani nini agini channel biang thangka kya sadi ani agini channel biang thangka kokborok channel idea sagadi bahai swnam khe sanai okay ang tabuk lila hero ni kaisa comment ni no ang tabuk phirang mungrenai yagulo nini any facts na ang ongko sanai naitongdi norok biang thaka ni saw ani channel biang thaka ani channel tabuk tongkho agini Sanjit Debarma manai Sanjit Debarma jirani ani ani a channel bin thanio tab bini ani dia bini bo abono handle khai tongo hingkai dorok thangai check out khainai mano aro ani gini video kacham tongkho x video tongkho mane kacham video sido mane kuno ex girlfriend no gya mane kacham video hingkai abo tongkho hingkai dorok thangai norok nainai mano hingkai abo tangi phaljaka kijeste kok khurchai resiwano ang apruo kaitoni samung tangai tongmani kaitoni samung tangai tongka hingkai ba mane ang ani kaisa sayangi thanga do mane ang to kaitoni samung tangai tongo hingkai YouTube khai tongo hingkai bo kaisa sayangi thangdo tam hingkai YouTube to gobang ma love story rok tam rok ma sayadi ba political rok tui fondes pano video ma sanamo hingkai bo lukurong thani saya ngi thakata hingkai bo ni bagai ang mane tam nani ungulia tam sikamo a video no tam sikamo oh jaga borok khoroksa belaka ano comment bini bini comment no rizai angai bone comment khaika nini comment no bo ang reply renai nang kisa wek khe tongodi ani koksa khana gadi oro sawo dara nini agini sen abang sai tongmani hingai di dara nini agini channel biang thangka kisa sadin chaw abang ang sai tongo hinga aboni yagolo hingkai tamka mane ang sini association no hunja kanun jangman yagolo hingkai mane borok sawa channel no mane delete ba phalai redi aba hai saman bagai anga channel no phalai markha hinga aba haita abanani story hingai tebo kok tonga jaga wasuk sajana kokliya hingai te kaisa ang sanai any facts kokborok channel idea sagari bahai snamke sanai nung fake channel no salamdi nini channel no ang ani lifetime kokborok emerging facts ei muito makha kokborok bai salamdi onek video thangnai tamni bagi hingnai do ang saikhanar no mane kokborok bai fake channel video sanamnai tongodo mane baksa kamai thangu salamte to kamai thangu tabo ang no sawana manayoro happing entertainment phaika sanja kaham belakana hambai no hambai nanabo sanja kaham hor kaham manai nadi tabuk oro happing entertainment manai phaika ba ang bini kono saikhanar siwana bo pula sakang bini channel no mane ko khaika mane bo onek mehnat khaika bo onek mehnat khaika khaimani yagulo bo tabuk ekbar payment ma khado ang sawana bo waisa payment ma khanoro bono nukhana ang bono help khaika help khayangya bini YouTube channel no thangnai di babai krenai di ang bono help khakai bono sawana nge bo jodi comment nai tong ang bono saikhnari wana bo ano help khai bono ang help khaika nadi bo agio video jemon aptui tam video bo damani ang pokha bini category inke at kaisa bo tam video dawi bini leak saka hangkai saikhnari wana kokborok explanation video kokborok explanation video angwa agini chimina datrungo haipana asuk regular daya bo regular video dakha happing entertainment aboni yaglo hingkai bini channel truk hingkai tabuk 23 roga phaikana bini channel ama hai aboni bagi ang no sanamu chungo একটা ক্যাটাগরি ভিডিও সুনামকা হংকাকাই আবো চ্যানেল গ্রোথ tungo মানে kuchugo kaota
Hingke tabuk ang any facts ni kokno sanai nung tabuk ni fake channel no tui ni video sanamdi nini channel ekdom kanai amahai tabuk te kaisa last question oro sungmani borok kari kana pinmo reply dara ano reply redi nung kaijakmani nini channel da nini charaida wngkha nini charaida wngkha nini charaida wngkha nini charaida wngkha hini suisuka bo suisuka boroni borok wngkha swkang nini sinimung redi aboni yagle nini sinimungni answer bo nung manai thanai jaro nisik de borma dara ano reply redi nung kaijakmani nini charaida wngkha borok nini para borok swkang nung bahai ani kaijakmani kokrok no saiman abo kisa jodi nung kaham ke saka hingka kai ang aboni answer no rwnai gaboni bagai video kok salaikai tote bo kok kolok mithang haya diba dara ano reply redi hincho rwnai nini para swkang sadi amoni yablo hingka ang nono reply rwnai nung bahai ke ani kaijakmani kok no saimankha abo ni ulo hingka kai ang saikhlari wano nini agini channel ni mung kisa sadi ani agini channel ni mung hingka kai ko tamsing kamu Sanjit Deborma ni search khadi Sanjit Deborma hingke break Sanjit Deborma ni search khadi jodi Sanjit Deborma ni search khai jodi phaya hingkai kokborok ni tag entertainment hinna search khadi tam hingke ani agin channel bo haino para gana ni sing wngna dara hincho mona di peyon ama hai sido bo borok bongkha ang aboni answer salia tini olo saikhnari suan hingkai ama hai gaboni bagai te kaisa muitu mamani haching tamse saitumani ang channel category kokborok category ama hai dara ano belai no help khai ka tai ang bo dara no support khaiui tai Norok bo support khai din chau hambai having entertainment reply rikha mane bo akiwo belai keno bo channel mane bini ano rohor kapula segang channel dara monetize khai gade hingke bini channel ongko tongo copyright claim tongo hingkai binamo tamjaka digibol ungui thango hingka abono onek thik khainani angko kha hingkai ongko khaimalia olo hingka kai bo niji no paithago hingka monetization wngkha bole dara hini bono saka belai keno aprani khakchang kha ama haino manai dipain channel bo ama haino tongmani bo akiwo mane channel o video puila phaipro mane bo onek lajijak mani bini koro story sajangkha monai ningor live nai tongkha tongdi hingka bo onek mane lajijak kha hingkai mane video salamna rok mane bo nok kuna rok thangni nai tamrok khaiya kane bo video sanam naikha bo onek category ti video sanam naikha pano apro bini amo mane success singlia yaglo hingka bo tangsa koa kokbro explanation video ama haike bini channel bo ni grot ka trik 25 ro ka khana bla mana he da nang comment khai rigare angni channel busuk subscribe ka saimalia ngaro sawa ang dara nini agini subscriber se ang upload youtube nini kailai panda nukha youtube tabukle barokha ba charaida wngkha nung pada wngkha nono wansuk nai sidi abo nang saimalia abo nungno wansuk nai sidi te kaisa kok Norok ani chehra nugui udang khana wansuk nai di jodi wngkha hingka kai ang bo youtube rok phunuk kamu hingke aro no bujisidi takhuk nisik deborma hingke ingya khai norok youtube rok unuk khamu hingke te kaisa kok ang wansugui tongo last ang comment last ang kok sana muchungo jodi wngkha hingke norok afru nuknai tei channel bo ang katal afru bo khuluknai jeta phaimani ama hai bini bagai kaisa channel bo khulugrunai abo hai kaisa ni wansugui tongo pebo takbo bo kaitor rohya ko rohornai ama hai ta hingke tamsaka nini agini channel no singing competition khaipro ni simini ang nono channel nayo tabuk khai Sanjit Deborma se Sanjit blog khai narungya hanjo ama haiya mane kebono rungya sia ta hindi tamni hingke bone bo je bo mansa khaino tongo ama haita baithang Deborma official baithang Deborma official hingkai ani agini subscriber wngkha nang khakao bo maida chakan chingka maiche ko tabuk hingka ang maisa sinai
tamni hingke gori o jora khogo damchuku tamui tongo damchuku busuk saide man norok comment ke sala kokborok bo bujibai naini gana kho chinti para sarok no ani subscriber rok no manai songrok no dara songrok no damchuku busuk no hin busuk time no hin oro sungo teka sawo dara nung channel katal da khulukna nai channel katal no khulukna hini nai mani but ang khulukliya o channel no sakang samung khai sangsinai ama haita 25k wngkhadare nini chuba mung bai tei kaito ni chuba mung tongo tei public ni support tongo belai kheno informative kok sakabo ama haino sudu sini bai mungsa khaimia puila uparwala kaito ni chuba chu abo kata tongnai no next chini jeta samung abo tongnai no chini samung ni uklogo chung video buino rui phunuka boi chadakha boini support maka ama haikeno chini truk ka te kaisa norok ni channel bo tongnai ang saimon oro je tak phai tonai rok khoroksa bukhuk phaika jagao dara chung kunui salsa together live khai do jora mankhe almost 100 jarao like it khainai jottobina ang together video khainai hintongo sarik official noita ekdom correct tai saka amsungno damchuku amo noita norok bahibo saimon mayo kokborok no srengdi kokborok sini mani kok abna pogita thangdi tam hingke ang je kok sai tongmo bobo kokborok no ahipon tabuni kokborok wngkha mix ngi thangka o mix no जों mix ya khaina hingka kai जों ma srengya hingkai जों kuno mana gri ama haino जों jemon youtube video जों plus sakang rungya truk sima hai जों tongno chini jora khok ro khima jora khok khima to nok saimano jora khok mane gori dam mane no gonta chuku ama haita alisa debroma saka noita langma begadalak channel ni ustur kisa sai khanarega de akon bahai ke grot kha saida man saimano ambo short type sai khanare sono langma begadalak youtube channel poila sakang bini kokborok cartoon video bo bini youtube bo upload khlai mani aboni yaglo hingkai bo bini a kokborok bai je cartoon video sunam thaniwo bini earning kom ngi thangka earning kom ngi thangmani yaglo bo tamungkha mane earning asset phaya hininai bo afur kaino kokborok love story bo bahari thangka motivate video sanamka jemon tabuk ni norok nai tongo je da kokborok disclosure bini hai channel bo sunamka yaglo hingka kai bini kaisa mayung bai kaijak mani hini video rui dikha tei bo bono cinema bangkha blukorok hamjakka ama haike bini kawai thangata langmai gadal youtube channel ekdom short type pabe ang simple obe kok saka ingkai dila hero noita baituk debram official noita jogodish debram official kaitor kurike mungsa kuri dara amti yade ekdom correct jungno tak naino jung buskang tonidi jungno sunamnai buskang tonidi nini a samung chanai te kaisa kok paithago offline purbo mo live video najang bele soginai bele norok suridi chini maharaja product kichur manik ko bahadur bini bage suridi chini bubagara ni pagai te bini jeta je candidate ni bagai suridi tam ni bagai hingkai 42 candidate ni bagai buskang borok kaham kurang saksori kaham kurang the borok tongthun tei sung je jara chinti pra hani je borok ni bagai suridi jara bhut rinai buskang sala chongmari o bhut rina thangi tongo saksori kaham khlai tei kono jaga hoichoi ingena teikhe kaitor apono bini phola bai lead khlai tonthun bini sorgo swari rohoroi bini angels rohoroi tamni ke chung jota saksori kaham kai tongkhaise chung asalo chung gona bile tam chingamo chung but rui chung kaitor rajana chung kaplai khaimana bile kaplai borok ni support bai se kaplai nai kaplai sabo khlainai hingke kaitor se kaplai khlainai kaitor se bini khato khe boklo se result nokhri tongkha nok saidaman bini khato khe kaitor ni khato khe sabo jiti jak nugui tongkha na bokhai boto bobishot bani joton saimano angke chawo jagao boyar debborma official dara kisani ni para sagade ani para khwai norok kokbo right no one is god ban atia god se god
langma bai gadaljak YouTube channel no nugui se da kokborok disclosure copy khayo abo khanari do ta kaisa je kono no tui norok ano tui bo sreng mano মানে ang video dama haidar bo khai mano khadi abo kono arbo মানে nasilani ba angko khlainani ati kono kokore do tabor any fake samani de just pano sreng pano to video to nuk sanam bole nuk se editing khai bole just na pano sreng video dai tung ang kono amna tui মানে aro opinion rinani ba ang hamia sanani aro kono মানে ang nukjagata মানে just pano nung sreng tamake nini khlaitai ning khlai thangdi amo chane ka dagi mo langma mi gadal jak saka dila hero interesting kokborok ni owner sabo kisa sari dara interesting owner ni bumung lang pogoi tongkha abo bin channel no thangi check out khladi bini bumung tam je bumung mane pokha jagadish devarma official dara tinile really o borok markhe bangkha sinis simnao hamon bo simnani se hambai akon belai hor kolok hor kutumni thangka norok bai haina hai ang next malai phinai aphur hingke chung together chung khlai chung malai phinai oro happy entertainment no bang kok kajar hoka bwskang sala asukno ang BA complete simina khaisio ang tei ang porimalia rang puisa crisis ni bagai kaitor asukna na nayo hingkeba titam khaisina heya diba gasukno jotno hambai norokano chubawi kharugui tei norokano logiri tongmani bagai Wngkhai ang tongmalia nakal sidi x ni owner sabo kisa sadi x ni owner bode x ni owner hingkai to bono to pungkhirai hino norok pini tabistal naina muthungui tongkha ni channel thangai naidi hingke norok saimannai lila hero thangai nai bogno a x ni owner sabo saimannai muthungui tongkhai good night jotono good night bye bye see you no kaham tongdi bwskang chongmariwo bobagrano budui kaplai khlai asukno hambai tinorokni live kaito hamari khlaitun jotno hamari khlaitun tiprasa dofa ayuklok thun hambai